Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi ukuthi-ke uthole nezinye iy'ndaba ezintsha-ke ezolunge ukufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthi lezi ndaba ongawenza njengamanje ukuthi-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona namhlanje-ke laphana sekuvele-ke o-M_K-ke laphana-ke kubeka-ke inkatha-ke laphana-ke i-F_P9 ngesenzo sayo-ke ezosenza-ke mhlaka-9 August-ke laphana-ke iyagxeka-ke le nsizwa-ke iyabeka nezizathu zendaba-ke igxeka, kodwa-ke angifuni ukuthi wezwa ngami-ke mina-ke plan into nje dlala-ke ividiyo-ke uzizwele wena ukuthi-ke ithini-ke le nsizwa-ke i-M_K-ke. Mina ngizoze ngicela lapha masizwile le vidiyo ungene ama-comment section futhi usho umbono wakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke. Lolu-ke masigcine nebhathini nje subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli kwenza ukwazi ukuthi-ke uthole nezinye iy'ndaba ezintsha engizole ngiy'faka-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Nawe-ke le vidiyo-ke awuyithokozele. Hayi, siyazizwa indaba. Siyazizwa indaba. Qalileke inkatha, kuthiwa inkatha ngeyi-9 izobe hoste umcimbi elokhuzaneni eKwaMsane eMtubatuba kuthiwa izobonga. Qalileke inkatha. Manje into engididayo la i-1 lezobongwa yini? Kuzobonga ama-Oppenheimers, kuzobonga ama-Stellenbosch noma kuzobongwa bazobonga i-MK or bazobonga iganu le-GNU? Ngiyamangala ukuthi yini lena ekuthiwa izoyibonga. Kuthiwa kune-picnic impela enzima, kuthiwa khona abazoyibonga. Manje yini la bazoyibonga phela abantu ababavotelanga? Bazobonga ukuthini ukuthi abantu ababavotelanga? Inkathi iqalile ngale mcimbi yakho. Kanti umuntu mangabe kuvotelile awuze ngambonga ngokuthi umnike service delivery. Awumbongi ngokuthi kube khona into omenzela yona. Kanti inkathi lento ayemcimbi yona iyoyiyeka nini? Awumbongi umuntu ngokuthi kube khona into omenzela yona, ubonga cha njengoba usungenzela ukuthi-ke sungivotelile-ke. Nakho ngibonga ngakho mina ngithi bungivotelela ukuthi uthole izinto ezakusebenza. Nazi-ke izinto ezakusebenza. Uvese umbonge wenza idili lomcimbi. Imhlola le. Iqalileke inkathi ngalento yazi inkathi impela yabona inkathi ayisithathi serious. Lokho yasiqala ngo-1994. Ayisithathi serious. Uyazi inkathi akusidi kuthiwe kunomcimbi kuzokhansela usibanibani uzothola inkulumo. Inkulumo yani sizenzani inkulumo sixakekile bakithi? Hayi kanti ukuthi uzozothola inkulumo hayi ukuthi uzozosivulela imigwaqo uzozokwenza into ezithile ezikhomba ukuthi wena cha njengoba sikuvotelile nje nakho asikuyeke ukuthi this time abayivotelanga ngiyazi bese into ezoyibonga. Kodwa nje awuze ngabuya kubantu wena uzothi sakho umgwaqo manje sakho imoto vese kuthiwa nje kuhlela umcimbi impela kuthiwa sizothola inkulumo kuqashwa uDJ kukhishwa imali kuthiwa kuzothola inkulumo yani inkulumo thina sifuna i-action sifuna imisebenzi hayi indaba yezinkulumo. Namanje nizobonga yini lezobonga kuzobonga ukuthini? Nizobonga ukuthi abanivotela phela anivotelwanga niyakwazi lokho inkatha ayivotelwanga KZN niyakwazi lokho lena nizoyibonga yini? Nave nisixhaphaza nina. Hayi siyazizwa indaba. Kulungile kodwa kusho mina umacecece kazi yini lena enizoyibonga uyadela waziyo. Kubongwani kodwa bakithi. Lethani insizwa kusebenza kubantu enihlukane nokubonga yini lena ibongayo. Kanti amavoti yini beniwakolota ningathi ngoba phela mabe benika amavoti banika ngendlela abantu basuke bethanda. Yini kwasezobonga? Niyazi ukuthi anivotelwanga yikho nizobonga into engekho kusho mina amacecece.